Мынау дәптерлер. Мынау қалың дәптер. Мынау жұқа дәптерлер. Мынау жұқа дәптер. Мынау жұп жұқа дәптер. Мынау жұқалау дәптер. Мынау кітаптар. Мынау жұқа кітап. Мынау қалың кітап. Мына кітаптар қалың. Мынау бұл да қалың кітап. Мынау ислам туралы кітаптар. Астында жұқа кітаптар және қалыңдау кітаптар. Үстінде қалың кітап бар. Бұл Мұхаммед пайғамбардың өмір тарихы туралы кітап.